Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utai ana fasal suci. Wasara itu tayamumi utawi sarate utawi pira-pira sarate tayamum iku khamsatu asya ana 5 pira-pira suci-suci. Rupane wujudul udri, wujude udzur. Rupane wujudul udri, wujude udzur. Bisa farin sebab lunga. Au maradin utawa wa dukhul waqti sholati lan manjingi wektu salat. Wa talabul ma'i lan nyuprih banyu. Wa talabul ma'i lan nyuprih banyu wa ta'dzur istimalihi lan dadi angele nggunakake mak. Dadi angele nggunakake mak. Wa i'wajuhulan butuh ing mak. Wa i'wajuhulan butuh ing mak ba'da talabi sawise nyuprih. Wa turabulan lebu at-tahiru kang suci. Alladzi lahu kang iku keduwene turab, kang iku keduwene turab hubarun utawi bledug. Fa in khalatahu lamun nyampuri ing turab apa jasun gamping au romalun utawa wedi lam yujzi atau lam ya yujzi mongko ora nyukupi apa turab. Lam yujzi mongko ora nyukupi apa turab. Wa faraiduhu ta pira-pira fardune tayamum iku arba'atu asya ana papat pira-pira suci-suci. Rupane an-niyatu niyat. Wa maskhul wajhi lan ngusap wajah. Wa maskhul yadaini lan ngusap tangan loro. Mal mirfaqaini sartane sikut loro. Wa tartibu lan tartib. Wa tartibu lan tartib. Wa sunanuhu ta pira-pira kesunatane tayamum iku salah satu asya ana 3 pira-pira suci-suci. Rupane atasmiyatu maca bismillah wa taqdimul yumna lan dinginake anggota kang tengen alal yusra ing atase anggota kang kiwa. Wal muwalatu lan nuli-nuli. Wal muwalatu lan nuli-nuli. Fasal ini menjelaskan tentang masalah tayamum. Di antara metode, di antara tata cara mensucikan diri dari hadas selain dengan cara wudu niku enten sing dengan cara napa tayamum. Sebab alat untuk mensucikan diri dari hadas selain dengan air niku enten dengan debu. Maka debu niku termasuk diantarane alat bersuci. Nah, tayamum niki termasuk bisa menggantikan wudu, juga bisa menggantikan mandi, juga bisa menggantikan anggota wudu yang sakit, yang sehingga tidak bisa untuk dibasuh dengan air, maka bisa diganti dengan apa tayamum. Nah, tayamum niki ada beberapa syarat. Syarat-syarat tayamum dalam kitab takrib disebutkan ada 5 perkara, ada 5 hal. Yang pertama wujudul udri. Wong oleh tayamum itu harus ada alasan, harus ada sebab tidak bisa memakai air. Sebab tidak bisa memakai air disebabkan
karena bepergian jauh atau karena sakit. Umumnya nang Indonesia iki jarang orang itu kangelan golek napa banyu. Banyu turah-turah. Maka kemungkinan besar alasan bisanya tayamum niku dengan alasan napa sakit. Berarti wong loro ketika menurut dokter, menurut analisanya dia sendiri karena memang ahli, akhirnya tidak bisa menggunakan apa? Menggunakan air. Engko nak dienggo banyu ketika wudu karo nggih wudu malah lorone tambah nemen. Tinggi adus lorone tambah nemen. Maka ketika dalam kondisi ngeten iki ini boleh untuk tayamum. Sehingga teng Quran didawakan wa in kuntum mardo au ala safarin kleru. Falam tajidu ma'ang fatayamamu soidan thayyiban. Dadi nak loro au ala safarin terus falam tajidu. Wa in kuntum mardo au ala safarin falam tajidu ma'ang fatayamamu soidan thayyiban. Ketika dalam kondisi sakit atau dalam kondisi bepergian falam tajidu ma'an dan tidak menemukan air, maka niku boleh fatayamamu soidan thayyiba wamsahu biwujuhikum wa aydiyakum minhu wa aydiyakum min. Niki termasuk kemurahan dari Allah Subhanahu wa taala bahwa ketika wong dalam kondisi sakit niki napa boleh untuk menjalankan cara bersucinya adalah dengan menjalankan apa tayamum. Zaman dulu, zaman biyen niku enek salah satu sahabat niku sirahe kegelundungan watu. Akhirnya bocor. Nah, delalah dalam kondisi sirahnya bocor, keturun delalah junub. Nah, ini kurang ajare setan. Wis ndase dhuwur bocor lan ndase ngisor. Nah, diganggu setan akhirnya junub ya toh. Basa junub kan bingung. Kondisine sakit parah nih, padahal kudu salat. Akhirnya takok-takok nang ngene sahabat liyane, ya sampean tetep kudu adus. Basa didusi lorone tambah nemen, akhirnya sahabat kuwi meninggal dunia. Jadi sahabat biyen sampai kaya ngono. Pengen salat iku wani mati, taruhane nyawa wani mati. Beda karo wong saiki. Ha to, wedi mati, wedi mati. Pilih apa gak salate timbang keluwen, malah kuwalik ngono. Lah nek sahabat ora sirahe iki bocor wis parah, sakit parah. Delalah kena apa? Kena banyu langsung nemen terus apa? Meninggal dunia. Basa wis ninggal, akhirnya sahabat-sahabat sing ngerti terus matur naone Kanjeng Nabi, sowan teng Kanjeng Nabi tentang menceritakan tentang kejadian ngene. Akhirnya kalau Kanjeng Nabi didukani, kalau Kanjeng Nabi dimarahi. Lah nyapa sampean? Enek masalah kaya ngono gak mbok takokne dhisik. Padha ae awakmu mateni kancamu. Akhirnya kan cara dibasakne ngene. Padha ae sampean mateni. Wae wong dalam kondisi lara ngono kuwi dia dalam kondisi tidak mungkin untuk wudu atau jika mandi membahayakan niki napa ya diganti dengan napa tayamum. Niki kisah kenapa orang yang sakit itu malah kalau sampai memakai air sampai dadekne apa pingsan, dadekne bahaya betul, itu malah wajib melakukan apa tayamum demi menyelamatkan nyawane, demi menyelamatkan jiwane. Sehingga ad-darurat tubihul apa mahdurat. Keterpaksaan itu akan memperbolehkan sesuatu yang apa yang asalnya tidak boleh menjadi apa boleh. Nah, malah jadi wajib malahan demi menyelamatkan itu.
Lah sing kedua, wong tayamum iku wa dukhulu waqti shalah. Dadi harus sudah masuk waktu salat. Iki cara dipraktekne wong-wong sing nang rumah sakit, kondisi ini memang nggak bisa wudu. Nggak mungkin untuk wudu. Diwuduni malah tambah nemen lorone. Akhirnya dengan cara tayamum. Nah, pelaksanaan tayamum itu harus setelah masuk waktu sholat. Beda dengan wudu. Sampai isuk wudu, bar subuh ke wudu. Delalah gak batal sampai zuhur, sampai asar ra batal, sampai maghrib gak batal, sampai isya ra batal. Panggas boleh untuk menjalankan apa sholat. Tapi kalau tayamum itu harus setelah masuk waktu sholat. Kok kepengin sholat zuhur ya kudu masuk waktu zuhur dhisik lagi baru melaksanakan tayamum. Engko nak wis asar entek waktu zuhure habis masuk waktu asar iki ora kena senajan rung batal. Tayamume wis dianggap apa gak kangge. Dianggap entek masa aktif. Sebab satu tayamuman itu hanya bisa digunakan untuk satu fardu. Jadi sing duwe masa aktif ora gur nomor HP. Datanya aktif itu ora. Tayamum itu juga punya masa aktif. Jadi kene masa tenggang itu masa aktif entek ya wis gak kena tinggi. Jadi satu tayamum hanya untuk satu fardu. Tapi untuk kesunahan-kesunahan masih bisa digunakan kesunahan-kesunahan yang banyak. Nah, iki bedane antarane tayamum karo wudu. Lah nek wudu itu bebas, tidak disyaratkan harus masuk waktu sholat. Sampean pengen sholat asar wudune jam 5 isuk ora apa-apa. Pokok gak batal sampai sholat asar. Sampean ape sholat maghrib jam 3 wis wudu. Bar saat asar batal wudu. Iki kok wudu ki arepe takgi salat maghrib ya gak masalah. Nah, tapi kalau tayamum itu tidak diperbolehkan. Jadi masa aktifnya hanya untuk satu sholat fardu. Selanjutnya syaratnya lagi wa tolabul ma. Niki nalikane berada di tempat yang memang indikasinya tidak ada air. Jadi misalnya kemarau panjang di daerah-daerah tertentu sampai kehabisan air untuk bersuci nggak ada. Nah, ketika masih ada kemungkinan ada air di radius kira-kira 2,5 kilometer dari posisi wong kuwi. Jadi cara nang kene golek ini sampai teko Termas, ya toh, 2,5 kilo. Iki umpama nang kene genek banyu. Jadi golek ini banyu sampai radius 2,5 kilo. Iki nak mungkin nang kitab fikih manhaji batasine 2,5 kilo. Jadi mubeng golek kok wis gak ketemu lagi oleh apa? Oleh tayamum. Iku nak memang tayamumnya karena memang tidak ada air. Ketika memang wis diyakini wis yakin senang ndi renek banyu. Iki ya gak perlu goleki. Wis yakin nang ndi enek banyu, gak ada kemungkinan ada air, berarti ya cukup langsung tayamum. Lah tayamum niki gunane ya kuwi mang dadi sehingga apa nggih alternatif mau. Dadi bagi yang tidak ada air itu harus ada usaha mencari air. Ketika ada kemungkinan di situ ada air. Bahkan biyen wong urip zaman dulu itu kan berkelompok-kelompok di daerah padang pasir niku kelompok-kelompok uripe kabilah-kabilah. Dadi mlaku nang dine sehingga umpama meneng nang tengah padang pasir delala enek rombongan datang. Lah iki kemungkinan kan ya nggawa banyu.
yang bisa diminta untuk digunakan bersih. Iya kudu golek informasi, sampean duwe banyu apa ora golek kudu golek informasi. Itu gambaran hidup di padang pasir zaman dulu. Lah nek saiki ya ketika kemarau panjang di daerah-daerah tertentu sampai tinggi ngombe kangelan. Apa meneh tinggi adus. Ya kan ya enggak. Wa talabu istimalihi wa iwaju ba'da talab. Dan tidak mungkin atau tidak bisa menggunakan air. Niki sing nomor 4 niki ketika memang ada air tapi wonge lara misalnya. Jadi lara sing ndadekne penggunaan air itu membahayakan penyakitnya. Iso tambah nemen, iso tambah ora sehat-sehat. Nah, nek wong dalam kondisi seperti itu boleh tayamum. Utawa bar golek banyu ternyata banyu itu dibutuhkan untuk sebagai minuman makhluk yang bernyawa yang terhormat. Maksudnya yang dianggap istimewa menurut syariat sing ora oleh dipateni, ora sunnah menyelamatkan binatang atau makhluk hidup atau manusia. Jadi wis entuk banyu sak galon misalnya. Ya enake sak galon tok, tapi ini jatah untuk minum, persiapan minum. Bukan untuk persiapan yang lain. Berarti eneke banyu saiki sakmene iki ya kaya-kaya gak enek mergo banyu iki dibutuhkan. Iki dienggo ngombeni wedhus, dienggo ngombeni sapi, dienggo ngombeni wonge, tinggi kebutuhan iki. Dan ini enggak mungkin kalau digunakan untuk wudu. Nah, niki juga termasuk penyebab diperbolehkan untuk nopo tayamum. Lah yang perlu sampean pahami niku yang banyak terjadi niku tayamum niku mergo napa sakit. Dadi wong lara, wong sikile catu, tangane bures, tangane gak memungkinkan. Engko enek babe dhewe jenenge Shahibul Jabair. Shahibul Jabair ku enek dhewe. Lah, sing tayamum khusus tayamum murni niku memang karena penyakit-penyakit sing memang tersentuh oleh air saja ini enggak bisa. Utawa wong nak bar di kemo iki kan engko nak kena banyu iku iso malih gosong. Nah, di tempat-tempat posisi anggota tubuh yang terlihat ki umpama kena banyu bar di kemo bar di akhire enek dadekne bercak sing dadekne elek. Iki termasuk menjadi alasan diperbolehkan untuk tayamum. Biasane ngene iki nek wong bar kemoterapi, dadi kemo nemen kan gak oleh kena banyu sik. Bahwa nek langsung kena banyu, engko kulit sing kena banyu langsung kaya ireng kaya gosong. Lah iku juga menyebabkan sing wong setelah operasi. Nah, misalnya dioperasi apane? Nah, delalah misale pas tangane pas wetenge delalah junub. Nah, niki bagian yang pada perut ini kan juga tidak bisa terkena air. Maka sebagai ganti membasuh bagian yang tidak bisa dibasuh dengan air, ya iso digenteni dengan tayamum. Engko nang babe Shahibul Jabair. Iki maksudnya carane. Misalnya sampean sikile ini kebacok misalnya, bacok nomen, lah iki akhire diplester, umpama iki dicepot plestere langsung mancur getih atau tambah gak mari-mari. Lagi piye carane untuk bersuci ketika kita wudu? Nah, iku nek carane. Nah, untuk gantine membasuh ini ya diganti dengan tayamum sebagai ganti. Ya tetap wudu nek wayahe basuh kuwi
malih diganti dengan apa tayamum. Iki diantara cara-carane ngono wingo. Mulane sampean harus tahu tentang apa tata cara tayamum. Yang selanjutnya syaratnya adalah waturab at-tahir alladzi lahu gubar. Alat yang digunakan untuk tayamum itu adalah harus debu yang halus, yang suci, yang halus, yang punya enek bleduke, enek cara disawur ini bul, iso enek bleduke. Jadi tanah kering yang berdebu. Nah cara basa Jawa penak. Dadi apa jenenge nggawa lemah sing enek bleduke. Nah basa Indonesia repot, debu sing apa ngene? Berdebu, tanah yang berdebu. Nah kan ya repot bahasane. Nah bahasa Jawa ini kan penak. Dadi lemah garing sing apa enek bleduke. Mulane nak sampai bledug itu bercampur dengan gamping. Bledug karo gamping ya. Gamping itu ya akhirnya ya ora oleh utawa pasir sing sampai akhirnya gak enek bleduke. Nah, ini juga tidak diperbolehkan untuk apa? Tayamum. Engko akhirnya cara di usapne ini protol ini gak nyantol, gak kelet to. Lebune gak kelet. Kasar sing nemplek malah apa? Krikile cilik-cilik. Nah niki nang kene didhawuhne harus berupa apa? Debu yang suci dan berdebu. Di tanah kering yang suci dan berdebu. Jika bercampur dengan gamping atau dengan pasir sehingga sampai tidak ada debunya, niki lam yajuz, maka tidak diperbolehkan. Nah, gamping, nah itu yang bercampur dengan gamping yang nggak bisa. Nah niki pendapatnya Imam Nawawi dalam Syarah Muhadzab. Nah, tapi kalau pendapatnya dalam Raudhah pakai pasir yang berdebu itu diperbolehkan. Sepenting enak bleduke. Jadi cara intine alat yang digunakan tayamum itu harus ada apa debunya. Diplene plek apa bleduke kudu iso nemplek nang tangan iki. Iso nemplek nang tangan. Nah, niki syarat-syarate. Jadi syarat-syarate harus ada udzur minimal berupa sakit. Nah, iki sing selanjutnya fardunya tayamum itu ada 4. Yang pertama niat. Setiap ibadah yang setiap ibadah ini memerlukan apa? Niat. Nah, niat ini penting. Kalau tayamum niatnya adalah listibahatis sholah, bukan lirafil hadasil asghori. Nah, itu perlu diingat. Tayamum adalah untuk apa? Listibahati sholah. Nah itu kalau niat nawaitu tayamuma fardhon lillahi ta'ala atau nawaitu tayamuma listibahati sholat. Nah, nak niat tayamum ki antik, artinya ketika menentukan saya tayamum untuk sholat fardu, maka sholat sunnah boleh. Nak sampai niat tayamum kangge sholat sunnah tok, berarti niat sholat fardu tidak boleh. Itu karo wudu, sampean wudu niat ingsun wudu krana tangge nglakoni salat sunah. Nah, ini enggak masalah, enggak kangge. Niat itu enggak dipertimbangkan. Artinya tetap boleh apa melakukan salat fardu. Tapi nak tayamum mbok khusus nih, saya niat tayamum untuk salat sunnah, maka tidak boleh untuk salat fardu. Tapi kalau niatnya untuk salat fardu, maka boleh untuk sholat sunnah.
Yang nomor 2, mashul wajhi, mengusap wajah. Mau tak praktek nih tayamum carane. Mengusap wajah dan kedua tangan sampai siku. Yang terakhir adalah tertib. Jadi tayamum itu lebih singkat, lebih simpel dibanding apa wudu. Yang dibasuh hanya wajah dan apa tangan. Nah, cara dipraktek nih. Nah, pertama yang dilakukan ketika tayamum adalah pertama maca bismillah bismillah, terus tangan ini digeblekne nang tempat yang ada debunya, black. Nah ini black ini, geblekne. Nah, proses niat niki ketika naklu, ketika ngunggahne tangan iki proses niatnya. Nawaitu tayamuma listibahati sholat. Wis niat isun tayamum krana ben oleh sholat fardu atau ben oleh sholat. Nah iki ketika munggah iki, iki di wis niat iki niat. Sunahe bareng ngene, bar diplekne ben gak kakean bleduke, iki sunah di ngene. Ben rontok, nah to, ben rontok. Tapi nek anu yang rodok kene, aja seneng ngene. Mari ngono, niat ini terus diabadikan, dilanggenge. Pas nang kene ati bangga niat ingsun tayamum, nah krana ben oleh nglakoni salat apa fardu. Berarti plek langsung terus iki bangga niat nawaitu tayamum listibahati shalah, terus ketika sampai wajah iki niat itu bangga diabadikan nang ati niat apa tayamum. Misalnya kita iki kene sementing ki rata. Dadi plek. Nah, sudah satu kali. Jadi barene ya tek dunggahne terus ini. Yes. Jadi kan terkena kabeh ngesret, terkena semuanya. Iki wis satu kali ini cukup. Nah, terus kipat-kipat nih, di apa? Dihilangkan, kemudian jumuk apa? Tak debu maneh. Jumuk di mana? Plek satu kali lagi di tempat yang lain, sing gak padha. Plek mari ngono, terus nek ali-ali itu harus dicopot untuk tepukan kedua. Untuk yang pertama itu sunnah, untuk ketepukan dua nak tangane ali-ali kudu dicopot. Nah, sing kedua plekne terus anggota tangan kanan dulu. Berarti begini. Nah, iki. Seret. Nah, terus ngene. Sampai sikut. Ketika sikut selesai, plek terus iki. Nah, iki. Nah. Masih sampai ngene. Jadi gini. Nah. Terus iki kene. Seret. Terus wis to, semari ngene selesai, berarti sing bagian ngene ben kena kabeh. Sudah selesai. Wis entek. Niku carane tayamum. Dadi penak. Plek dikepat-patin nah itu tayamum biasa plek selesai, terus diresiki, terus mbane plek. Nah, untuk gini. Nah. Terus iki seret. Nah, terus sudah selesai. Nah itu tayamum. Nah wudu kan akeh terus dibasuh. Wajah, tangan, ngusap sirah, terus membasuh kaki. Nah tayamum itu cuma ngono tok. Nah, mau jajal dipraktek deh, ben iso ben ngerti. Iku carane tayamum. Sebab suatu saat sampean mesti bakal mengalami kondisi keadaan yang menuntut sampean semua niku napa melakukan tayamum. Nah, itu kudu dipraktek nih. Ben apa? Ben apa?
Iso. Sebab ini diantara cara. Jadi nyopo iki sing separo tok ngene. Nah, yang ini kan untuk mengusap bagian sini. Nah, terus sing kene iki nggo nggih bagian kene. Nah, dari iki aja ditemplekne mergo iki nggo ngusap iki. Nah, kita begini. Iki kan ben kusap ini. Terus kene. Nah, sisi-sisi kene ben kenekan. Nah, iki kan di ngene kan wis kenekan kabeh. Itu cara apa? Tayamum. Nah, njajal dipraktekne. Nah, apa sok ben gawe lomba tayamum to. Lomba tayamum, wis sing tayamum apa? Gelepung ya lemah. Bleduk-bleduk ini nek. Iki cara Pak Roy kan orang nyapu nek rong dino ya akeh tuh bleduke. Nah kene kena tayamum misal. Nah iki carane ngono. Lah kesunahan-kesunahannya diantaranya membaca bismillah, mendahulukan tangan kanan daripada tangan kiri, mualah, nah, terus menerus. Niku diantara napa carane napa tayamum, kesunahan-kesunahan tayamum. Nah niki penting, mulane kita perlu ngaji, nah niki ben ngerti. Juga perlu dipraktekkan. Saya kira niki sing perlu kula sampaikan kaitane kalian tayamum. Mugi-mugi ada guna dan manfaatnya. Dan ini merupakan salah satu syarat ketika tidak ada air. Caranya wudu adalah caranya bersuci dari hadas kecil atau hadas besar. Niki diganti dengan apa? Tayamum. Mungkin ki enek sing ditakoni. Monggo